He muerto y he resucitado. Con mis cenizas un árbol he plantado, su fruto ha dado, y desde hoy algo ha empezado. Es la primera persona que pienso que merece la pena, aunque pases a veces malos momentos, decir, siempre se puede llegar a volver a estar bien, a pelearlo todo. Y eso a mí no me había pasado desde, vamos, nunca. Significa pues haber encontrado lo que en su día no buscaba, pero sí que me he dado cuenta de que necesitaba, y sobre todo la estabilidad, la tranquilidad y el apoyo para llevar a cabo mis ideas, mis proyectos y mis sueños, que luego muchos son nuestros sueños, como el de empezar una vida juntos y eso, ¿no? El futuro, la familia, la vida, mi compañero, es mi compañero de la vida. Me gusta mucho la tranquilidad que me transmite, que es una persona muy sencilla y que sobre todo que cuando estoy con él no siento que me suma, que no, ni somos uno, no, somos dos que sumamos, y eso me gusta porque no me siento ni anulada, ni, no sé, me respeta mucho como soy yo y me aporta muchas cosas. Su sonrisa, que aparte de ser muy bonita, pues siempre está, una sonrisa está asociada a momentos bonitos, entonces lo que más es. De estar aburrida en casa, sentada en internet, me puse a mirarlo por internet, el Facebook, que no sé qué, no sé cuántos, y de ahí que vi su número de teléfono y le mandé un mensaje. Que todavía me acuerdo porque iba justamente por muy cerca de aquí de donde estamos. Y así nos conocimos y... surgió el amor. Lo recogí y nos fuimos a comer. A comer al Arcón, y luego también estuvimos en Santa Quiteria, en la cueva. Y lo que yo no sabía pero es que... no sabías la historia. No sabía que ahí había una historia que hace la gente que va, una cruz en el techo y pide un deseo. Y nada, yo hice mi cruz y cerré los ojos para ver el deseo y me dio un beso. Historia. El pájaro. Mis poemas, los de tristezas y de penas, y lo he pensado, y hoy sin dudarlo vuelvo a tu lado. Ayúdame y te habré ayudado, que hoy he soñado en otra vida, en otro mundo, pero a tu lado. Ya no persigo sueños rotos, los he cosido con el hilo de tus ojos y te he cantado al son de acordes aún no inventados. Ayúdame y te habré ayudado, que hoy he soñado en otra vida.